May samanan nga gundaway, gagayam din kakapsat, tinted kada tayo ni Aprios, tapno kakadwa tayo, maminsan pa, kada ito'y online ministry, ano iti media ministry, gagayam din kakapsat. Maminsan pa, gyaman tayo kini Aprios, iti panangted na kada tayo, iti gundaway, nga panagadal, maminsan pa, kada iti sasauna, pagkatan kakapsat, iti panagadal tayo, iti Biblia, amang ted namnamat kada tayo, dahil iti agnanayo na kinapudno, nga iso ti tema tayo, iti daytoy nga panagadal tayo iti sasaon niya po Diyos. Minsan pa dito inamo iti biyang ni Pastor J. Marabang kung magkablaw kada kayo iti naimbang oras siyo kakabsat iti daytoy nga aldaw. Ken kastamot iti daytoy kakabsat nga gundaway iti ay may katlon kakabsat ni tayo panagadal kadag iti sasaon ni Apo Diyos. Iti daytoy gundaway kakabsat kayat ko nga pag ginadalan tayo iti may sa kapatpatag nga tema ti Biblia kakabsat. Kahit ko man nga ilukat daytoy akas dayjay kapadasan ni Apo Isus idi isuna ket mangyadadal wano mga kasabay idi adda isuna iti rabaw iti daga. Ngay naramat na daytoy kakabsat a pangarigan dayjay pangarigan iti prodigal son wano dayjay anak na iyaw awan. Lukatan tayo kakabsat iti Biblia tayo. Ket sarakan tayo kakabsat iti chapter 15 iti verse 11 kuna nitoy ket kinuna na maysa a tao nga daan iti duwa nga anak a lalaki ket tinaudi kinunana ken amana ama ited mo kanyak iti paset dagiti kukam a panakabagi ket piningay na kadakwada iti kukwana. Iti verse 13 kuna to ket idi napalabas iti sumagmamanong aldaw ti naudi nga anak inurnong na ti amin ken napan iti maysa nga dayo ket ijay dinadaal na ti kukwana nagbiag nagdakdakes. Kagayem gid kakabsat amo tayon daytoy nga pangarigan wano daytoy nga inusar ni Apo Hesus nga pangarigan panangisuro na panangasaba daytoy nga pakaistoryaan daytoy prodigal son. Kahit kung italmag kada kayo dito kakabsat, ket dinadal na iti kukuha na, wano iti anyaman na saknikwa nga naitad kenkwa na. Nagbiag nagdakdakas. Atoy daytoy anak nga si Mina manipod iti sidong ti amana. Si Mina manipod iti ayat iti amana, nalabit kakabsat. Iti puder iti amana. Iti panangi dalan iti amana. Si Mina, saanan nga kayat iti paidalan iti amana. Ket simmi na nga ro daytoy kuna naket nagbiag isu na nagdakdakes. Dalabit iti kabibiyag tayo gagayam ken kakabsat iti daytoy agundaway. Addaan dayjay gundaway nga nagdakdakes iti panagbiag tayo. Addaan dayjay simmi na tayo kini Apo Hesus. Naglamiis man dagiti pamati tayo. Dayjay relasyon tayo kini Apo Hesus ket saanan nga umiso wenno nayadayon kakabsat. Iti kapadasan tayo, iti daytoy nga lubong, iti daytoy nga iglesia. Ket kanayon nga makita tayo, dagiti adu akakabsat nga naglamiis dan iti pamat. Simina da manipod iti panangidalan ni Apo Dios. Wenno simina da manipod iti panangidalan kadakwada iti namarswa wenno nanubot kadakwada nga ni Apo Hesus. Ket ditan marugyanan kakabsat iti panagbiag ngagdakdakes. Iti panagbiag ket madadael moten dayjay sagot kada tayo ni Apo Dios panagbiag. Adtoy kuna na ditoy nagbiag nagdakdakes. Iti verse 14 kuna na ket idi ginasto na aminen napasama kijay iti dakkel abisin. Daytoy nga anak kuna na winaldas na ginasto na aminen dagiti kukwa na wenno anyaman anaited ken kuan na kinabaknang. Ket kuna na ijay napasamak ti dakkel abisin ket isu nang rugi nagsagaba ti kinakirang wenno kirang wenno agkurangen. Atoy gagayem ken kakabsat kalpasan ada tayo maisinan kadayjay ayat ni Apo Dios. Kadayjay panangidalan ni Apo Dios. Kadayjay panang tarawidwid ni Apo Dios kada tayo. Edi panangidaldalan na iti panagbiag tayo. Kalpasan na may sinat tayo ngamin saan tayo moten kayat iti paidalan ken kuana.
ni saan tayo nakayat kuman iti sumrek iti kapilya wano iti simbaan. At to'y palagipan na tayo ni Apo Isus. Ket kuna na kada ito'y nga anak anayaw awan. Dimteng kinkuan na iti panagbisin ket nang rugi kuna na anag sagaba. Nang rugi anagkirang iti panagbiag na. At to'y umapay kada tayo iti panagrigat. Gayem ken kapsat dayto iti tandaanan tayo. Kabayatan nga datayo iti sidong ti Ama. Ti Ama igaga na tayo. Ngaminton pumanaw tayo iti sidong ti Ama. Mangrugi mo ten dagiti umapay kada tayo nga kinakirang. Mangrugi dagiti nagkurang iti panarabay na labit kakabsat ni Apo Dios. Ket marikna tayo iti panagsagabang amin awan iti panawraw widwid iti Ama. Iti dayto agundaway gagayem kang kakabsat kuna na ito'y iso nang rugi kuna na anag sagaba. Iti verse 15, ket napan ket imasideg iti maysa kadagiti umili iti daydi adaga. Ket imbaon daydi kadagiti taltalon na tapnog taraken kadagiti baboy. Kalpasan nga pumanaw tayo iti sidong ti Ama. Ket inton marikna tayo dayjay panagbisin, marikna tayo iti panagkurang. Sumapul tayo iti sabali nga iso mga saklolo wano mga langon kada tayo. Nga madadda kakabsat nga iti daytoy panangalangon na kada tayo awanan iti sabali nga naindaklan na managayat no saan lang nga iti Dios wano ti Ama nga iso nga kankanayon nga iparikna na ti ayat na ken panarabay na tumunggal may sa kada tayo. Ngam nagbirok tayo pa iti sabali. Gagayam kin kakapsatawanan iti sabali ang makita tayo nga iso iti dakdakkel wano na indaklan nga ayat nga impakita na kada tayo. Ti Dios laang gagayam kin kakapsat. Ket naglamis man iti pamati tayo ti ayat tayo ken kuana ket tumipon tayo sadyay kabusor iti Ama nga iso ti diablo. Ket iso ti umawagan tayo gayam ken kakapsat tayo iti dakkel kamali. Kas kapadasan dayto a prodigal son nagbirok wano sa bali iti napanan na saan nga nagawid kay muna ken ni Ama na no di ka tinagbirok iti mga langon ken kuana mang nga sikaso wano iso iti mga iwan ken kuana ngem gayem ken kapsat daytoy kuno na imbaon na ngagtaraken kadagiti baboy. Verse 16 kakapsat kuno itoy ket iso tarigagayan na ti agbusog kadagiti algarubas akanan iti baboy ket awan iti nangted ken kuan. Kay ko kapsat nga ikan basit iti background na daytoy algarubas. Daytoy ket dayjay saan ang kanan iti baboy. Saan nga umiso akanan iti baboy. No di ket daytoy ket dayjay kumbaga daytoyen dayjay usang kada tayo. No dayjay kuma nangan tayo iti unas. Dayjay usang na ket ibeleng tayon. Daytoy ket saan nga taraon iti baboy, daytoy algarubas. Ngem daytoy tikinan pay daytoy nga anak. Dayjay saan nga umiso akanan iti baboy iso pay tikinan na. Kastoy iti kinakirang na, kastoy iti kinakurapay nan gayem ken kapsat daytoy anak. Kalpasan at imanaw ijay balay ti Ama kunan. Ngem iti verse 17 kuno na ngem idi ang nagpampanunot kinunana nagadu dagiti mangmangged ije balay ni Ama. Agsubsobrahan da iti taraon ket siya kadak ditoy amat matay iti bisin. Wen gayem ken kapsat saan man nga anak isu dalaan ket mangmangged katulong ije balay ti Ama na ngem isu dagsubsobrahan. Sufisyente kakapsat iti taraon ama ited kadagitoy. Ngem daytoy nga anak gapu tapimanaw ije sidong iti Ama. Adtoy kunana addaak ditoy mabisbisin. Iti verse 18 kunana tumakderak to ket innakto ken Ama. Ket kanen kunaekto ken kuana Ama nakabasulat iti may kaniwas iti langit ken iti sangwanam. Adtoy manipon ije panunot na gayem ken kapsat agsubliak to ken Ama. Kiti bagak to nakabasulak at to yan dahil panagdesisyon ng agsublin iti Ama.
Pampanunutan na palang nalabit madamanga kiwkiwar iti kanan iti baboy. Ngem sa panunot nan iti agsubli iti ama na. Kuna na jak may karin ang mga managan anak mo. Ikabil na akasmay sa kadagiti mangmangged. At to'y pinanpanunot na dito nga ibagana iti ama na. Iti verse 20, ket ti makder ket napan ken ama na. Ngem iti adayo pay laeng nakita ni ama na ket simnek iti kaasina. Ket ti maray ket inapungol na iti tengged na. Ket inagkan na. Gayem ken kabsat kas kapadasan daytoy a prodigal son. Nalabit ta kayo siyak na tayo amin. Napadasan tayo iti naglamis iti pamati na. Ngem iti gundaway ita gayem ken kakabsat ti ama anay langitan. Kayat na ngagsubli ka. Kayat na nga riknaan maminsan pay iti panagayat na ken ka. Kayat na maminsan pay gayem atungulan na ka. Amoy yung kakabsat datay arakop agsabat. Daya apungol kakabsat ket manipo di jay tengged ken jay sibot. Sanan to agkan dayjay kakabsat iti nairot nga arakop wenno apungol. Kayat niya po Diyos nga uray pay sikaken siyak ket managbasol. Kayat niya po Diyos nga agsubli tayo. Ijay sidong, ijay panarabay na, ijay tulong na, ken ijay sidong na anapalalo iti ayat na gayam kagawsan. Kan kanayon nga niya po Isus, niya po Diyos agur-uray kan ka. Tapnog subli ka iti sidong na. Tapnog subli ka iti panarabay na. Kita tayo kakabsat iti napasamak, kung ito inapungol na iti tengged na, ket inagkan na. Verse 21, ket di anak kinunana, ama, nakabasulak iti may kaniwas iti langit, iti sangwanam, jak may karin amanagan anak mo. Ngem, ti ama na kinunana, kadagiti adipen, alain nyo ti madaras, iti kapatgan na pagananay, ket kawisan niyo, ket ikabil yo ti maysa, asing-sing iti imana, ken sapatos kadagiti sakana. Nalabit gagayam kin kakabsat, ma-imagine tayo, aday toy nga anak naggapo ijay ubong, naggapo ijay antibaboy, idin ang nagawid, kinamana, nalabit saan paimot nga nagdigos, dijay angot na nga aga ubong, uno agat baboy isupay laeng, ngam daytoy nga ama, idi makita na, nga daytoy anak ket nagsublin, ijay puder na, sinabat na, timaray ket sinabat na daytoy anak na, ket inapungol na, inagkan na, nga uray pay sana nasayat iti payod na, nga uray pay agat baboy, uray pay anyaman iti langana, na dongret, na narugit, ken uray pay iti angot na, gayem ken kabsat, daytay iti kayarigan na iti managbasol, ni saan tayo pulos, ang makasublimot iti ama, no kunan tayo, into nadalusak sanak to agsubli iti ama. Gayem ken kabsat mabalin monton nga ipasindayaw o na ilastog. Nga kunam to nalanteg akon o Dios. Mabalin ko tek saan kabsat. Saan tayo nga makasubli? Iti sidong iti ama. Aging gana nga saan tayo nga aklunan nga datayo ket narugit, datayo ket nabangsit gapo iti pasol. Ngam daytoy nga ama daytoy nga ama nga idin nga makita na daytoy anak na nga disnodon nga gawid, pinakawan na daytoy nga anak. Dago sa pinakawan na. Ket kuna na alay nyo ti singsing, kayarigan na wenno kayat na nga sawen, isu ket maibilang asaan nga mangmangged, wenno katulong no diket di maibilang nga anak. Alay nyo kuna na iti kapatgan akawes, ket kawasan niyo. Saan lang nga basta anak, no diket di dayay kawas iti ari, dayay kinalenteg ni Kristo, isu kadi iti may kalupkop ken ka, gayam ken kabsat. Tapno dayay nga kinalenteg na, isu tagpakita iti Dios. Inton arakopon na tayo ni Kristo.
Dahil Kristo iti makita saan nga dahil kinaiso tayo nga managbasol. Tila nga aramidan tayo gayong mikapsa. Agsubli tayo iti sidong ti Ama. Agsubli tayo iti puder na, iti panarabay na. Tapno mabalin na tayo gayong mikapsa nga iparik na maminsan pay iti ayat na kada tayo. Daytoy dayjay prodigal son na nagsubli. Akasmat iti kapadasan tumunggal may sa kada tayo. Ngayon to nagdakdakas iti panagbiag tayo. Mabalinan tayo iti agsubli gayam ken kakapsan. Ket into nagsubli tayo dagitoy nga basbasol nga naramidan tayo nakasagana met daytoy Dios amang pakawan kada tayo ngamin dayjay daran ni Apo Hesus dayjay kinalentegen ni Apo Hesus iti makita iti Dios. Kunana iti Isaiah chapter 1 verse 18 kunana umay kayo ita kitag sursurok tayo kunan ni Hioba uray no dagiti basbasol yo kas dala kuma iti eskarlata mapapudaw danto kaslan niebe no pay no nalabasit da kasla karmese agbalin danto akasla napudaw adilana anyaman iti panagbasol ko kasano man iti panagbasol tayo gayem ken kapsa ngamin to nagsubli tayo iti Dios. Punasan na amin ang mulit iti basol. Kalpasan na punasan na daytoy. Itid na kada tayo dahil kinalantag ni Kristo. Kuna na pa'y iya Isaiah siyak metlaing dahil ang punas kadagiti labsing mo. Gapo kaniyak metlaing jak to lagi pen dagiti basbasol mo. O ato'y daytoy Dios. Ngayon to nagpakawan tayo. Ngayon to nagsubli tayo iti puder na kuna napunasan na no nabugwan ken napunasan awanon iti lamay iti basol kalpasan na nabautisaran nabugwan ken napunasan saan mon nga nadlaw nga adda iti rugit gaputa na nabugwan payen napunasan payen nabadwan payen iti kinalenteg ni Kristo awanan nga pulos iti lama iti basol iti panagbiag daytoy a tao sika wano datayo, wano siyak gayong kinakapsat, nagsubli iti sidong ni Apo Dios. Ngamin daytoy a Dios a pagserserbian tayo. Iso ti mangipakita kada tayo dayjay na indaklan nga ayat na kada tayo. Kuna nito iti kasta amuem ani Hioba a Dios. Iso ti Dios iti mapagtalkan a Dios. Salimat patan na titulag ken panangaasi kadagiti agayat ken kuana. Ken agtungpal kadagiti tulag na agpapan iti rinibo a kapututan. Adtoy daytoy Dios. Manangaasi ken managayat. Gayem ken kakapsat iti daytoy agundaway. Tila mo balin. Maminsan pa'y nanamon tayo tayat niya Apo Dios. Maminsan pa'y agsubli tayo iti sidong iti puder na iti panarabay na iti pamati tayo gayam ken kakapsat saanan nga umatindog iti panawen no diket di umayan akas inadal tayo di kalman umayan niya po Dios gayam ken kakapsat tarigagay ko datayo agmatalek tayon ta umayan niya po Jesus ket maminsan pa iti daytoy agundaway nanamon tay kadi iti panagayat ni Apo Jesus tunggal may sa kada tayo dayjay na indaklan nga ayat na nakasagana amang pakawan ken ka nakasagana amang aklon ken ka maminsan pay nakasagana nga mangiturong iti biag mo maminsan pay gayem ken kapsat no daytoy iti tarigagay mo isu daytoy iti ikararagtak ni Apo Jesus kapsat may nga kararag tayo dawatak man pay iti maysa a panagkanta ni Mrs. ko. Isang batay gumawa ng laruang bangka. Yari ito sa kahoy, sa ilog ito pinalutang. Ngunit ang tali nalagot at ang bangka
kita 2 beses na ika'y akin. Yan ang sabi ni Jesus. Gumawa ang Diyos ng isang tao, yari ito sa pag-ibig, namuhay dito sa mundo. Ngunit di panay nalagot at ang tao'y nangako ang Diyos mula sa kanyang trono na kanyang hahanapin, na wala niyang tao. At hindi nga nagtagal, dumating si Jesus na kanyang anak. At siya'y nabayubay doon sa krus upang tao'y maibalik niya. 2 beses na ika'y akin. Una'y ginawa kita, ngayon ay tinubos kita. 2 beses na ika'y akin. Yan ang sabi ni Jesus. 2 beses na ika'y akin. Una'y ginawa kita, ngayon ay tinubos kita. 2 beses na ika'y akin. Yan ang sabi ni Jesus. Ya'y dahil mahal kanya. Agkararagtayo. Bendito ken managayat nga Dios, amami nga nailangitan. Agyaman kami, itinindaklan nga ayat mo, nga impay mo kada kami. Agyaman kami, o Dios, adda ka akan kanayon ang nakasagana. Nakasagana nga agururay kada kami, into nagsubli kami kan ka. Ket maminsan pa'y marik nami, o Dios, iti ayat, iti dungom kada kami. Kastamot, o Dios, iti panarabay mo, tumugalmay sa kada kami, into nagsubli kami, iti sidong mo. Iti dayto ya po nga rabi, dawatan mi kadikan ka. Iti dayto ya po nga aldaw, si kakadiapo iti makiadda, amang benisyon kadag ito'y akakabsat nga isuda ang nagdengeg, isuda ang nagbuya. Kat maminsan pa o Dios, i-commit mi iti amin mi kanka. Maminsan pa'y patibkaram kadiapo iti pamati mi, nga saanan apong agatras, saanan apong agsanod, no di kat di kumput kami kanka. Katag pamati kami apo iti nalagda pamati, nga dalang kadiapo nga gururay kan kaaging gana ti may kadua. Nga rodo Dios, iti daytoy agundaway, no adda kadi makitam amulit iti basol iti panagbiag mi. Dawatan mi kadiapo nga pakawanam kadi, punasem kadin o Dios, dagitoy amulit iti basol. Agyaman kami, iti panangdengeg mo kadag itoy, gapo iti kay karyan, iti nagan, ni Apo mi nga Jesus. Amen.